En este video vamos a traducir oraciones del español al inglés. Estas oraciones son un poco complicadas y verá por qué en un momento. Vamos a ver la oración en español primero y trate de decirla en inglés antes de verla en pantalla. La primera es depende del clima. ¿Cómo dice esto en inglés? En español no tenemos un pronombre, pero en inglés siempre debemos usar uno. En este caso, como estamos hablando sobre algo no específico, vamos a usar el pronombre neutro, it. Y depende es depends. Depends. It depends. Del clima en inglés es on the weather. On the weather. Todo junto, it depends on the weather. It depends on the weather. Tengo la pronunciación escrita aproximada, pero es algo difícil poner la pronunciación de la TH. The weather. Esta oración es complicada porque en inglés tenemos que agregar el pronombre. No podemos empezar con el verbo depends on the weather. Tiene que llevar it. It depends on the weather. En español decimos depende de. En inglés el verbo se usa con on. Depends on. Veamos otro ejemplo con todo depende de ti. ¿Cómo dice esto en inglés? Todo se dice everything. Everything. Depende, depends, depends. Y de ti, aquí no vamos a usar de en inglés, es on you. On you. Everything depends on you. Everything depends on you. Trate de pronunciar la oración también porque eso le va a ayudar mucho al momento de hablar. La siguiente oración es mi felicidad no depende de otras personas. Es algo más larga, ¿verdad? ¿Cómo empieza esta oración en inglés? Mi felicidad es my happiness. My happiness. Aquí vemos una negación, entonces en inglés tenemos que usar el verbo auxiliar. En este caso vamos a usar doesn't. Doesn't viene de does not. Does es el verbo conjugado para it. Mi felicidad es una idea, un sentimiento, y usualmente se usa con el pronombre neutro, it. Por eso usamos doesn't. My happiness doesn't depend. Aquí no vemos S en depend porque does ya tiene ese trabajo. En vez de decir de, vamos a usar on y otras personas other people. Other people. Entonces todo junto es my happiness doesn't depend on other people. My happiness doesn't depend on other people. Podríamos usar persons también, pero people es gente, personas en general. Es más común usar people que persons. Bueno, ahora vamos a cambiar un poquito y la oración es estoy pensando en ti. ¿Cómo dice esto en inglés? Aquí estamos usando el gerundio, entonces se involucran los verbos en ing y por lo tanto tenemos que usar el verbo to be. Entonces estoy pensando es I'm thinking. I'm thinking. En español usamos en, pero en inglés vamos a usar about. About you. I'm thinking about you. I'm thinking about you. Entonces, cuando usamos thinking o think en inglés es about y el objeto. La siguiente oración es pienso mucho en mi familia. ¿Cómo se dice esto en inglés? Pienso es I think. I think. Tenemos que usar el pronombre, en este caso es yo pienso, entonces I think. Aquí el orden de la oración en inglés es parecido a la oración en español. Vamos a usar mucho, en inglés es a lot. A lot. Y después en vez de decir en, vamos a usar about my family. Mi familia. I think a lot about my family. I think a lot about my family. Muy bien, el siguiente ejemplo es una pregunta. ¿En qué estás pensando?
¿Cómo hace esta pregunta en inglés? Bueno, de nuevo vemos el gerundio, entonces vamos a usar el verbo en ing y el verbo to be está involucrado. En inglés la estructura de esta pregunta cambia. En español empezamos con en, pero en inglés about se pone hasta el final. Vamos a empezar con what. ¿Qué? What. Estás es are you. Como es pregunta usamos el verbo to be primero. Are you thinking about? What are you thinking about? What are you thinking about? Entonces en español decimos en primero en la pregunta, pero en inglés about va hasta el final. La siguiente oración es anoche soñé contigo. ¿Cómo dice esto en inglés? Bueno, anoche es last night. Last night. Soñé es I dreamed. I dreamed. Yo soñé, ¿verdad? Y aquí en vez de usar con, vamos a usar about también. About usualmente se traduce a sobre, pero en este tipo de oraciones cambia el significado cuando estamos traduciendo. Entonces, contigo es about you. Last night I dreamed about you. Last night I dreamed about you. Con en inglés se dice with. Entonces a veces usamos I dreamed with you, pero no está correcto, es about you. Last night I dreamed about you. El siguiente ejemplo es sueño con viajar por el mundo. ¿Cómo dice esto en inglés? Sueño es I dream. I dream. Con viajar, aquí vamos a usar about traveling. About traveling. Entonces aquí en vez de usar viajar, el verbo en infinitivo, vamos a usar el gerundio. Esta es una combinación que se usa con este verbo soñar, dream about, y el siguiente verbo está en su modo ing. Gramaticalmente es correcto usar to travel. I dream about to travel the world. Pero se escucha súper extraño y lo más común es usar el verbo en ing. I dream about traveling. Por el mundo es around the world. Around the world. Todo junto. I dream about traveling around the world. I dream about traveling around the world. Hay una lista de verbos en inglés que funcionan así como soñar. I dream, que se usan con verbos en ing. Bueno, la siguiente oración es ella sueña con tener su propio negocio. ¿Cómo dice esto en inglés? Ella sueña es she dreams. She dreams. Con vamos a usar de nuevo about. No usamos with, es about. Y de nuevo aquí tener va a estar en su modo ing. Entonces es having. Having su propio negocio. Her own business. She dreams about having her own business. She dreams about having her own business. Bueno, vamos a movernos a otra combinación de verbos. ¿Cómo dice en inglés me enamoré de él? Me enamoré es yo me enamoré, ¿verdad? Entonces empezamos con el pronombre I. Fell in love. I fell in love. Todo eso es yo me enamoré. Pero en vez de usar de en inglés, vamos a usar con, with. Y él es el pronombre objeto, entonces usamos him. I fell in love with him. I fell in love with him. En vez de decir de él, podemos decir de ella, entonces es with her. I fell in love with her. Entonces, cuando usamos este verbo de enamorarse en inglés, tenemos que usar fell in love, caerse en amor. La estructura de las oraciones es diferente. En español usamos el verbo reflexivo.
me enamoré. En inglés usamos esta frase fell in. ¿Cómo diría en inglés? Se enamoraron de la ciudad. Bueno, aquí estamos hablando de ellos o ellas. En inglés es they. Y de nuevo vamos a usar fell in love. They fell in love. Se enamoraron. Y aquí en vez de decir de, vamos a usar with. With the city. They fell in love with the city. They fell in love with the city. They fell in love with the city. La siguiente oración es ella se está enamorando de su mejor amigo. ¿Cómo dice esto en inglés? Aquí estamos usando el gerundio, ¿verdad? Enamorando. Entonces vamos a usar el verbo en ing. She is falling in love. Ella se está enamorando. She is falling in love. De su, with her best friend. Mejor amigo. She is falling in love with her best friend. She is falling in love with her best friend. Por eso es algo complicado esta combinación de palabras, porque no se traducen exactamente del español al inglés. Vamos a ver el último set. Como dice, siempre se queja de todo. Bueno, aquí estamos hablando de él o ella, ¿verdad? Vamos a asumir que es él. Él siempre se queja de todo. Entonces en inglés usamos el pronombre para él, he. Siempre es always. Y se queja, complains. En inglés es muy raro usar los verbos reflexivos como los usamos en español. Las oraciones van directo al verbo por lo general. Ahora, en vez de decir de, se queja de, vamos a usar about otra vez. He always complains about y todo es everything. He always complains about everything. He always complains about everything. Entonces vemos que la preposición cambia. En vez de usar de como en el español of, usamos about con esta combinación de verbo más preposición. Otro ejemplo es ellos se están quejando del servicio. ¿Cómo dice esta oración en inglés? Ya vimos que ellos es they. Estamos usando el verbo gerundio, quejando. Entonces vamos a usar el verbo to be más un verbo en ing. They are complaining. They are complaining. Del servicio es about the service. En español es de él, ¿verdad? Entonces se hace la contracción del. En inglés son dos palabras, about, the, y service es servicio. Todo junto es they are complaining about the service. They are complaining about the service. Y la última oración es me quejo del ruido. ¿Cómo dice esto en inglés? Me quejo es I complain. I complain. Y del ruido, about the noise. I complain about the noise. I complain about the noise. Si lo queremos decir en pasado, simplemente cambiamos complain a complained. I complained about the noise. Me quejé del ruido. Excelente trabajo el día de hoy. Vimos que cuando usamos depende de, en inglés es depends on. Pensar en inglés es think about. Soñar con, en inglés es dream about. Enamorarse de, en inglés es to fall in love with. Y quejarse de, en inglés es complain about. Entonces vemos verbo más preposición, pero en inglés las preposiciones cambian. Para estos verbos no siempre pasa así, pero en estos casos sí tenemos que tener cuidado al momento de traducir. Espero haya sido útil y claro el video, y para seguir aprendiendo más inglés, le invito a ver este próximo. Thank you very much.